Хакас чоны аразында чӧрзең, нинҷе кӧрімніг, хыйға, пос чонның чузағына тудынчатхан, пос тілінең чахсы чоохтасхан кізілерні кӧрерге килісче. Уламох чӧпсіністіг, хаҷан ол пір хоныхтығ кізілер полза. Андағ ирепчі кізі хайди даа андағох турыстыра тӧлес кірері ікінҷілес чох. Аннаңар кӧнізінең чоохтирға килісче. Нинҷе кӧп андағ пик, пос чонның ӱлӱзінеңер сағыссырапчатхан сӧбіре полар, олох син кӱстіг полар пістің чоныбыс. Пӱӱн піс сірерге андағ кізілердеңер чоохтирға сағынчабыс. Егор Егорыч Капсаргинні пістің чонда чахсы таныпчалар. Кӧп чыллар ол хакас чонның улуғлар чӧбінде тоғынған кізі. Полған на сурығҷа чалтанмин, кӧнізінең позының сағыстарын чоохтаҷаң кізі. Нинҷе туза киректернең Егор Егорыч Капсаргиннің ады палғалыстығ. Аның хада хонғаны тізең, Элеонора Николаевна ӱгретчі полып тоғынча. Ідӧк ӧткін, кӧні чоохтығ кізі. Ол позының Майнагашевтер родының пастағы чыылиин иртірерге кӧп кӱс салған. Капсаргиннер сӧбірезі Ағбанда кӧп хадылығ турада чуртап парчалар. Хайдаң парча пос чонына, тӧреен чиріне хыныс, хайди ол хынысты чииттернің чӱректеріне кирерге, пу сурығлар ибіре парча пӱӱнгі чоохтазығ. Мин тӧреем Хойбал аалда, анда хайди чоохтаҷаң, кічігдең сығара Хойбалда ӧзіп, іҷем-абам олох тоғынҷаң, иртеннең иирге орайға читіре, а минің абамның іҷезі, улуғ іҷем, школа тоозыл парзох, тоозып ӱгрен салзох, ол тадар ибінде кӧс парыбысчаң. Мині хада ал чӧрібісчең. Анаң мин улуғ іҷемнең хада ол тадар ибде майдаң сығара школа читкенҷе анда чуртаҷаңмын. Аннаңар кізі андағ пол парчатхан. Пірее кічігдеңер сағынзам, улуғ іҷемні ле сағын чӧре халчам. А улуғ іҷем найлы хатығ кізі полған. У, мині тоғындырҷаң чізе. Пірдее одыртпаҷаң. Ол ла иртеннең турып алзаң, ол ла тоғынарға ла кирек. А Хойбал чирінде ӧскем, Хойбал чирінде ӧзіп, іҷем-абам андох ӧзіп, анаң оларды Хойбалда хайди чуртааннар, оларды ам сағын одырзам, хайди мурсынчам. Олар Хойбалда чуртаанда, анда Хойбалладағы кізілернең хада Хойбал чонны кӧдірҷеңнер. Ам сағын одырзам, 60-70 чылларда андағы Хойбал чонын чыып алып, тадар кип-кистілеп алып, ниме, телбектеніп сарнап чӧрҷеңнер. Аннаңар сағынчам, ол туста, 60-70 тустарында, ам сағынзам, тадар чон ол тадар кипте киспеен анда даа, походта кислебеен, сигедекте кислебеен. Олардың прайзы андағ ниме кизіп алып, сапогтар кизіп алып, туп саптар кизіп алып, сарнап чӧрҷеңнер. Анаң мағаа іҷем чоохтаҷаң, 250 чыл толғанда, Хакасия с Россией присоединение полғанда, Хызылчар даже полған анда даа. Анаң пу нимедегі первый секретарь, а первый секретарьның орынҷызы, тадар фамилия кемні чоохтаан ол. Анаң Хойбаллада тіпче, анда же кӧп кізі полған, кӧп чон полған анда. Анаң-мынаң прай чонна килгені. Анаң іҷем тіпче, Хойбаллар иң алнында парзыннар тіпче. Олар кип-азахты ипти кисчелер и маңат сарнасчалар тіп. Анаң, ниме, карточка пар, хайдағ ла. Олар анда Хойбаллар ол нимеде участвовать полчатханда, Хызылчарда иң алнында олар сарназып алып парчалар. Анаң мин аны кічігдӧк кӧріп чізе, чоо мурсынчаңмын. Илбек, кӱлӱк Хойбал чоны, иди постарынаңар тіпчелер хойбаллар, анзы ортох полар, позын пазынып чуртаан кізілернің хылии даа андағ, чуртасха кӧрізі дее чабыс синге тӱсче полбас па за. Пос-посты кӧдірерге кирек. Егор Егорыч тадар ибінде ууҷазынаң хада чуртаанынаң кӧп ниме сылтағлығ тіп санапча. Іди чайғы тооза хада тутчаң. Аннаңар мин тадар кибірлерін, ам улуғ ӧскенде чиитте тың на айғаспаҷаңмын. Анаң соонаң айғас сыххам мин аны. Хаҷан 90 чылларда тадар кибірге тадар чон кір сыхханда. Анаң піл полғам. Ол улуғ іҷем мині ол тадар ибде чуртап, мағаа ол кир салған ханыма тадар нимелерін. Ол от азыраҷаң, ирбеннең анда аарлаҷаң. Мының алнындағы ідістер анда прай полҷаң. Олды идіп, аны кӧріп, мин сағынчам, аннаңар тадар кибірін 90 чылларда, ну, ол, піс же совет ӱлгӱзінде андағ ниме пісті тың на айғаттырбаҷаң на. А 90 чылларда ол ниме ит сыхханда, мин аны как полған ниме пілген чіли ниик ле кір парыбысхам. Таштып аймағының иң сіліг чирлерінде турчатхан Чыланнығ аал Элеонора Николаевнаның тӧреен чирі. Анда ол 1968 чылға теере ле чуртаптыр. Мин позым Мойнах хызызым, піс Казановкадаң сыххан Мойнахтар, ниме. Минің улуғамның абазын, ниме, ызыға асыбыстырлар. Ӱс ооллығ, прайзы, ниме, сӧбіреліглер. Анаң минің улуғам тифтең ағырып, чолда хас килчеткенде майых партыр. Анаң ікі харындазы Таштып районында сых килгенде, ниме, соонаң Сталин ӱреен соонда сӧбірелерін Асхыс районзар сығар килтірлер. А минің улуғам чоғыл, улуғ іҷем анда тах халған. Ам пістің Таштыптағы анда Мойнахтар тігі, ниме, ол Казановкадаң сыххан, анда чуртағлапчалар. Ну, чыстаңас ипчілер алып алғаннар, палалары чыстаңастар, прай чыстаңас полып парған. Мин 94 чылға читіре хайди даа пілбеем. Мин искем Сырдағы Мойнахтар, Казановкадағы Мойнахтар. Ам 94 чылда тігі прайзын чыыпчатханда, ам сағынчам, Сырдағылар пістің дее кӧп полар, Казановкада асхынах полар, Сырдағыларды хыйдыбыза кеттір тігі. Анаң, ниме, Сибдей Томға киліп, андағ ниме чоохтаам. Анаң Валентина Евгеньевна Майнагашева ис салтыр, тарыныбыстыр, пісті хыйытчазар тіп, олар асхынах полтырлар нооза, піс кӧп полтырзабыс. А мин аны даа пілбеем. Анаң 94 чылда, ниме, пастағызына чыылысхабыс піс Казановкада. Абдин Николай Степанович хазых полған. Анаң мин андар килгем, анаң ол мағаа тіпче: «Синің фамилияң ам хайди?» — тіпче. Мин тіпчем: «Капсаргина». «Ну, син Мойнах нимессің же», — тіпче. «Пірее Мойнах ир кізі таап ал», — тіпче. «А ол итсін», — тіпче. «А син, — тіпче, — тастыхча чӧр». Анаң мин Григорий Ильичтің телефонын, тігі хайда тоғынчатханын пирген. Анаң парып Григорий Ильичті, ниме, изерлеп. Анаң 94 чылда тігі аалдазың кем, Бронислав Семёнычтың, ниме, иҷезінең олар пір сӧӧктіглер. Чағыннар. Я, анаң ол тігі Бронислав Семёнычты айлай тартып анда, анзы анаң піске спонсорлар таплап пирген 4 миллионға, анаң анда даа, ниме, тоғасхабыс 94 чылда. Ну, піс, Таштыптағылар, кізі тың кӧп таныбин пірдее тігі, ниме, пастағызына тоғазылып, кем кемнең дее сыххан пілгелбин чатхабыс. Анаң пу, ниме, родтың мындағ ол ағазын итчелер нооза, Григорий Ильич андағ итлеп пирген прай. Ам аны удаа-удаа ла кӧр салчам, хайди тігі, кем хайдаң, кемнең сыххан. Улуғ хорыныстарға тартылған Майнагашевтерге тӧреен чирлерінзер айланмин, пасха-пасха чирлерде чуртирға киліс парған. Род ӱлӱкӱннері андағ туғаннарны пір чирге чыған. Ол Казановкада хайди даа кізі дее таныбаҷаңдаң, ол, ниме, 94 чылда пастағызына андар парған тіп сағынчам мин. Анда парып, анаң кізілернең изенісчелер. Анаң ікі Мойнах пірсі-пірсінең танысчатса, хынығ танысчалар. «Син Мойнахсың ма?» «Мойнахсым». «Ызыға чӧргезің ме?» «Чӧргем». «Голычың айландырғазың ма?» Пірсі: «Я, айландырғам», — тіпче. Ам пір ниместе сағынчам. Ну, піс ам, пістің ӱнібіс пар, я, выборға парза парчабыс, парбаза парбинчабыс, пісті кізі хайди даа кӱстенмин тиҷебіс, ам олар, сағынчам, нохай даа тігі кӱстенгеннер. Анаң ис оларның ол, ниме, голычын айландыр полза, льготалар кӧп полҷаң полтыр нооза. Чир алҷаң оңдайлар полҷаң полтыр, анда колхозха кірерге, школаларда ӱгренерге, вот аннаңар олар иди кӱстендірлер тігі, ниме, айландырарға. А хайда олар ызығда полған, чоохтааннар ба? Я, 37 чылда олар Артёмовскта полтырлар, алтын хасчаң чирде. Анаң анартын нандыра хас килтірлер Казановказар. Анда килгенде тізең, ниме, ол чалҷы полған чоны оларды сығарыбыстырлар, сығарыбыстырлар. Анаң оларды хатап, чарғылап, Томсксар ызыбыстырлар, ағас кизерге. Анаң анда парғанда, піди чирде тағзар хас салған мындағ уяҷахтарда чуртағлапчалар, прай палаларынаң хада. Анаң тиф пасталыбыстыр ол чонның аразында. Анаң тиф ағырыбысханда, полар ӱр дее сағынмин, пір ат табылтыр, пір хаңаа, палаларын прай андар одыртылап алып, постары улуғ кізілер чазағ килчелер. Хараазын киліп одыртырлар, кӱнӧрте тынанмалчалар тайғада. Анаң минің абамның улуғ пиҷезі, 19 частығ, мындағ сарығ састығ, сарығ пастығ тігеме, 19 частығ ӱреп партыр чолда. Анаң абамның абазы ӱреп партыр чолдох. Ам хайда-хайда олар чатлапчалар, пірдее кізі пілбинче тігеме, чолда хас килчеңде. И вот анаң сых килтірлер олар тартып районға, ол Казановкаға тӧӧй андағ ох тағ аразында, піди хайалар аразында. И анаң анда килгенде, саңай ла хазахтар аразында Хурлағасха. Хурлағас азых килтірлер. Анда пірдее хазах кізілер пілбинчелер, хайда-хайда кізілер килгеннер. И вот оларның аразында чуртап, анаң иди ниме. Ӧслептірлер. Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең институтты тоосхан соонаң Егор Капсаргин Таштыпта тоғынған. Пір чыл соонаң ол Ағбанзар тоғынарға килібісче. Мында тоғасча Элеонора Николаевна. Іди наа хоных тӧстел парған. Хайди даа чиитте кибірлерге дее тың, ниме, хайбаҷаң полғам. Анаң Егор Егорычмаң чуртап сыхханда ла, хайди даа тоңдадыр пол парғам. Элеонора Николаевна, Хойбал чон ол саңай сала пасхарах чон. Оңдайы, тілі, тудынғаны, хайди, ну, ниме чоохтирҷыхсар Хойбаллардаң? Но мин тігі ниме парғанда, тігі сас той идібіскеннер, ам кӧрчем, пістің саңай пасха чон. Чоохтарының даа, полчатхан даа полызының, ам килгенде абамнаң сурапчам, ам хайди полим тіпчем, пірдее піске тӧӧй нимес чон тіпчем. Тігі ниме, мин аның алнында Узбекистанда полған полғам, вот, ол пістің арабыста хайди зе, поларның андағ ох. Піс узбекнең тадар тоғас парған чылып. Анаң абам мині піди тіпче. А син олар хайди полча, иди ле пол тіпче. Хапсалар хап тіпче, тастазалар таста тіпче. Анаң идӧк полысхам паза, олар хайди полза, иди ле полчам. А тілімні пірдее тастап полбаам, пірдее алыспаам тілім, позымның тілімнең халғам. Анаң ол мағаа піди чоохтапча нооза. Сірер хайдағ хынығ чонзар тіпче. А піс тадар кибірлер устапчабыс нооза. Прай тадар кибірін ит парчабыс, ит парчабыс. Сірер пу спектакльдағы ла чіли чуртап чыххан чонзар тіпче. Сарназа, сарнапчазар тіпче. Хайдағ нимелер чоохтапчазар тіпче. Пістің андағ ниме пірдее чоғыл тіпче. Егор Егорыч Капсаргин амды улуғлар чӧбінде іди ӧткін тоғыс апарбинча. Амды ол позының сағыстарын, кӧңнін сала пасха саринзар айландырча. Ол хакас чонның киртінізіне тудынчатхан кибірлер, тайығлар иртірчеткен кізілернең хада полча. Олар итчеткен нимелер ағаа чағын, пілдістіг. Амды позы даа Егор Егорыч ухаанҷыл пол паритаң. Хакас чонның килер тузынаңар, тӧреен чирінің таңдағы кӱнінеңер ол кӧп ниме чоохтап полча. Пір хатап улуғ чирде поларға киліскен, анаң пір улуғ кізі піди чоохтапча. А мин анда піди чоохтанғам. Ноға ла, тіпчем, пістің тадар чон, тіпчем, іске кірче. Хаҷан тохтатчаң ниме полҷаң? Тадар чон азахха тур полар ба? Анаң ол кізі піди чоохтапча. Хаҷан тидір тадар чон чарымы даа тадар кибірге кіріп, кӧбізі тадар тілдең чоохтан сыхса, анаң тадар чон кӧдіріл килер тіпче. А вот ам ол нинҷе чыл ирт парды, ам сизінген тастын чоохтаан ол. Аның соонда тадар кибірге кіріп, тадар чон ам кӧдірілче. Вот аның ӱчӱн мин ниме морсынчам андағ нимедең. А чиитте араласчаңмын, тадар кибір хоостыра, ӱлгӱлер хоостыра аралас чӧрҷеңмін. Ам тынағға сых парғанда сағынғам, хозяйствонаң заниматься полам, дачаларымнаң заниматься полам. А чииттер ноға ла минзер килчелер, анаң Егор Егорыч тіпчелер. Вот сірер олардаң мының алнында айғасчаңзың, піске анда пар килерге, мыны ит кирек, мыны идібізерге кирек, полыс пиріңер тіпчелер. А мин сағынчам, хайди чииттер ол пістің палаларыбыс, тадар палалар, хайди полыспассың. Нинҷе оңдайым пар чізе, хада чӧрчем, оларнаң хада чӧрчем, итчең нимелерді ит одырчам. А если бы піди сағынзам, туза чох ниме иткен ползалар, мин чӧрбесчікпін, но улуғ туза парча. Кӧрінче, илееде, килкімні кӧрінче. Улуғ нимелер итчелер олар. Ӱр ниместе ӱлгӱдең сых парыбысхан кізі, піс аның алнында хысхыда кіргебіс. Анда даа чоохтааннар. Піс анда, мин анда сурғам. Тіпчем, пістің тадар чонға ниик чуртирға, пай чуртирға, кӱстіг чуртирға, палалар кӱстіг ползын. Хайди ноо ниме идерге кирекпіс. А анаң олар как посредники мағаа чоохтапчалар. Анаң тидір. Ызых тағның тӧзінде читі тадар иб турғызарға кирек тіпчелер. Ол читі ибнең турғызып алып, читі тазын соғып тайығ идерге кирек тіпче. Хаҷан аны идіпсеңер тіпче, ниме, чон ниик пол сығар, кӱс хозылар, и кӧдіріл сығар. Анаң сурғам, а ӱлгӱ пик ползын, ӱлгӱ маңат чонға тоғынзын, ноо ниме идерге кирек тіпчем. Анаң ол піди хынығ олардаң пір саринаң чоохтанчалар. Оларға хайди чоохтапчалар, олар мағаа хайди отвечать пирчелер чізе. Хайди полчазар тіпче. Сірер тадарзар тіпче. Мының алнындағы тадар кибірнең тіпче. Ир кізілер асхырда полған тіпче, кӱстіг асхырны. Ол асхырны ызых идіп алған тіпче. Анаң ол ызых асхырны тіпче, иң не кӱстіг тадар кізі, тадар кізі сыйлап пирген тіпче. Ӱлгӱ пик полар тіпче. Анаң піс аны, анаң минең сурапчалар ол чииттер. Егор Егорович, хайди полар, хайди? Піс же, тіпче, тадар, читі тадар иб пӱдір полбас, читі тазын таппас, асхыр хайдаң таппас. А мин ол пазох сурапчам. Піс андағ-тандағ, пістің хайдаң піс аны идібіс, аны ол чоохтапчалар піди. Хайди полчазар тіпче. Сірернің ахчаңар ӱлгӱде пар тіпче. Ӱлгӱзер парарға тіпче. Ӱлгӱ полза сірерге. Мындағ улуғ, прай ла кізі пазына сыыспас киректердең пасха, Егор Егорычты тӧреен тіл чітчеткені тың сағыссыратча. Мында, Ағбанда, мында пістің тадар ипчілерді, улуғ ипчілер чоохтасчам, айғасчам нооза. Анаң олар піди чоохтапчалар. Сірер мында палаларыңар тадарлап ӱгреткілепчезер тіпче. А Хойбалда, тидір, іҷе-пабалары тадарлапчалар, палалары прайзы хазахтапчалар. Ол мин тигенде хохып парғам. Ам тетрадь нимелер, пу хайда тоғынчам, школада директор маңат тетрадьтар, фломастерлер, кӧп нимелер пиргеннер. Сотовый телефон алып алғам, анаң парғам анда. Анаң чоохтасхам. Анаң олар сынап тіпчелер. Іҷе-пабалар тадарласча, а палалар хазахтасча. Анаң тіпчем, че палаларыңар даа ниме, тадарға ӱгреткеннер. Анаң сағынмаңар, тіпчем, палаларыңар тадар тілін пілбин, хазах тілін піліп, хыйға полып парарлар, тіпчем. Ол анаң нимес, тіпчем. Мин ӱгренчеткенде, колледжте ӱгренгем, ниме, начальный класс соонаң. Анаң піди амғы туста кӧргенде, пісті анда килзӧк ікі чарыпчаңнар. Тадар классха и хазах классха. Тадар ох палалар. Ам сағынчам, пу тадар тілліг ӱгренчеткен палалар ӧсле полза, іҷе-пабалары, сағынчам, пастых поларлар чізе, маңат ӱгренерлер. А піс тадар тілін анда тіҷерте чӧрчебіс. Олар ещё піске хатығ чӧрчелер анда. А соонаң килгенде, чуртастың чидіге читкен кем тадар класс піс ӱгренген. Высшее образование тоозып алғабыс, палаларыбыс ӱгретіліп алғабыс. Вот андағ. А тігілердең ол хазах классты тоосхан, андағ ла тың нимес. А сағын салғам, ноға иди пол парды полар. Піс тадар тіллігбіс. А ол тадар тіл пістің мында тадар чирінде чуртапчабыс. Пістің ӧбекелерібіс, олар кӧрчелер, что тадар тіллігбіс. Хаҷан кирек полза, аар полза, ол ӧбекелерібіске полыс пирчелер. Тадар кізі хаҷан ӱгренчезің, палалар ӱгренчезелер, олар тадар тілін пілчелер, хазах тілін. Оларның пастары пасха ниме тоғынча. Оларның тузазы кӧп. Аннаңар сағынчам, амғы туста анда Хойбалда парғанда даа чоохтаам. Палаларды ӱгретіңер тем. Если тадар тіл ӱгрензе, тузалары кӧп полар тем. Тем хазыхлап алып ӱгрензең. Минің тіпчем ікі пала, ікі пала минің тадар тілін пілче. Вот олар мында Ағбанда ӧскеннер. И олар пірдее уятпинчалар тіпчем. Мының алнында полҷаң тіпчем, ниме, тадарлар, чииттер, ниме, тадар тілін пілбинчетсе, махтанҷаң даа. Помнишь па? Махтанчалар. Да я хакасский не знаю, тіп, ырбаңнап чізе, паслап чӧрчелер. Амғы туста чуртас алыс парған. Тадар кізі тадар тілін пілбинчетсе, наоборот, хырта кӧрчелер. Пір мындағ ниме пол парған, пір танызымның ипчізі тарынҷах пас чӧрче. Анаң хайди полча тіпче. Да минің палам соох салтырлар тіпче. Ноға соох салтырлар? Да тадар палалар, тиді, тадарҷаң чоохтастырлар. Я не понимаю, тіпті. А, син тадар, ещё тадар тілін соох пиртірлер. Анаң тіпче, а ноо полғандар, тіпче, сағаа тадар тілін ӱгретпин палаңарды. Я, андағ ниме пол парған, тіпче, я, познакомим тізең. Ағбандағы Торғайах школада тоғынған, ӱгренген кізілер хаҷан даа ол школаны иң чылығ сӧстернең сағысха кирчелер. Чӱрекке толҷаң анда иділген тоғыс, анда алған піліс. 70 чылларда мин институт ӱгренчеенде сағызыма кирчем. Піс ӱс хос тадар тілінең чоохтасчабыс, я, пісті тығырҷаңнар. Хазах тілінең чоохтазыңар тіптіг. Анаң мин хаҷан даа сағынмаам, пістің піди культура піди чарир тіп. Піди позыбыстың музыка, позыбыстың композиторлар, я, ниме, ханҷа сарнапчаң чон. Прай и тадар тілінең тігі нимелер, чоохтанчатхан кізілер чоохтасчалар, я. Анаң 28 школада тоғынарға киліскен, тадар палаларын ӱгреткенде. Анда улам ла тадар тілінең прай тігі, иртен уроктар орыс тілінең иртірчебіс, а анаң обед соонаң прай ниме, воспитательный тоғыс прай тадар тілінең. Ол школада тоғынчатханда, кӧрҷеңмін, ӱгретчілер анда, директор ниме, палаларны хайди ӱгретчелер. Андағы палаларны ӱгреткеннер олар тадар тіліне, тадар патриотизм чіли чізе. Аны олар хайди пас чӧрчелер анда. Аны ӱгретчілер чоохтапча, сірер тадарзар, позыңар чирінде чӧрчезер. Кӧрзеңер, кӧн тудыңар, пастары кӧн тудып. Ам нинҷе чыл ирт парған чізе, ол ниме, четвёртый микрорайонда соны мин чӧрчем чізе, анда чииттер идӧк полча. Піс тадарбыс тіпче, пастарыбыс кӧс кӧрерлер, кӧксілерібіс алнында чӧрзін тіп, чоохтанчалар чізе. Ам даа ол школаның тузазы ам даа халған. Тіл чітчеткеніне кӧп кізі хомзынча, че пала-пархаларын пос тіліне ӱгретпинчелер андағ кізілер. Ол саринаң Капсаргиннер сӧбірезін махтирға ла халча. Оларның ікі дее палазы хакас тілінең чахсы чоохтасчалар. Минің оолғым математический класста ӱгренген, 25 пала тоосханнар. Оларның аразында тӧрт ле пала аалдаң, пасхалары прай городтаң. А ол городтағы палаларның аразында минің оолғым на тадар тілі полған. А минің оолғым ӱр ниместе полған, тігі пірее чыылысха парзабыс тіпче, сурапчалар тіпче, син хайдағ аалдаңзың? Анаң чоохтапчам тіпче, Ағбаннаңзым, киртінминчелер тіпче. Анаң чоохтанчатхан тілі мині, паланы иҷезінің тілінең чоохтанча тіпчелер нооза. А кічігде Хойбалдаң чоохтанча. А, чох, ол кічігдең сығара минің тілімнең чоохтанған, чоохтанған, анаң тігі 4 частығда чайғыда Хойбалзар сусхабыс. Анаң килгенде кӱскіде меге тіпче: «Мама, син хайди пасха чіли чоохтанчазың?» Анаң соонаң пазох минің тіліме кір парыбысхан, паза Хойбалзар парза даа, Хойбал тіліне паза кірбеен. А Карина Хойбал тілінең чоохтанча? А Карина Хойбал тілінең чоохтанча. Анзы анда ниме, хойлар хырғып, тоғынып, саңай тадарлар аразында полып, тігі хойбаллар аразында. Анзы тізең ниме, Хойбал тілінең чоохтасча. Пола-пола килзем, сағынчам, мындағы пасха хойбаллар анда-мында тарас парғаннар. Ам чииттер или пасха кізілер бе, нандыра айланирлер Хойбалзар алдыра. А пасха аалларда кӧрлепчем мин, Таштып районында, Ширинский районында, Орджоникидзе районында полған кічіҷек ааллар, ниме, кічіҷек аалларда турлап пӱтірлепчелер. Хайди кӧрдім, ікілер этажтығ туралар пар, чииттерін андыра айланып, хозяйство тудылапчалар. Но пістің Хойбалда чииттер анда халаларына, мин олды махтапчам. Техника прай алып алып, ниме, мал тутчалар мында. Кӧп мал тутчалар. Ол 90 чылларда арығ ізілҷең, ам арығ даа спицтіле. Анаң олар чоохтасса, олар постары даа тіпче, пістің палалар ӧсче, палалар илееде палалар пар, палалар тӱзірерге ӱгредерге кирек. Егор Егорыч Капсаргин позының родының пазы полча. Ағаа ӱнетін арғыстығ тайығ сыйлааннар род кізілері. Пу танығ род чӧрімнең устапчатхан кізее Илбек кӱс пирче. Ол кӱсті ол хайди даа прай хакас чонына читірерге сағынча. Алығ чӱректіг, пос чонына прай чӱреенең хынчатхан, полызарға сағынчатхан ирепчі Егор Егорыч паза Элеонора Николаевна Капсаргиннернең чоохтазығ иң пастап оларны искен кізілернің кӧңнін кӧдірзін. Кізі кӧңні кӧдірілзе, хайди даа кӱс кірер. Пістің чонның чуртазында чахсы саринзар алзалар хайди даа полар.